tsaus ntuj dua yom. Tsis tau los tau ob hmo no lawm nco txhua leej txhua tus li na. Ces ua ntej yuav mus pw rov qab los tham kuv lub khim ua li hmo ntuj no na yom. Yog ib lub uas pab tau zoo pob zoo hiav tshaj plaws na, hnub ib kuv ib lub pob rau ntawm qhov no na, hnub no ces lub pob ntawd twb zoo lawm na yom. Ces tsis pom na, nej saib tsis pom lawm na yom. Ces yog ib lub uas zoo pob tshaj plaws, kuv xav kom peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, tus twg uas nws muaj muaj pob nyob rau hauv yus lub ntsej muag los yog ntawm yus lub cev los yog ntawm tej nroj aum tej ntawd na, kuv xav kom nej tau siv na yom. Nej thiaj paub tias nws yuav pab tau nej zoo npaum li cas na. Vim tias kuv pom ib co mas nej yeej tseem ua pob kawg tab sis mas tej zaum nej kuj ntshai phab khim ces nej tsis qhib siab xwb na yom. Kuv xav kom txhua tus na nws qhib siab los siv vim tias lub khim no yog ib lub nws pab tau zoo heev li os. Xav kom nej siv tsis siv ntau los nej siv ib lub na yom. Nws yuav pab kho tau nej cov pob zoo tshaj plaws li, yuav yog ib qho, yog lawv hais kev zoo siab rau nej heev li na. Kuv pom ib co phooj ywg na yom, yog muaj qee tus na, kuv pom mas nej tseem ua ua pob, kuv tsis muaj sij hawm yom, yuav neb nam rau nej tab sis mas kuv twb los nyob laij no no ces los neb nam rau cov phooj ywg, nej muaj muaj pob na yom. Muaj muaj pob yog tias xav kom ntsej muag dawb mos, tsis txhob muaj kab laus kab xoom, tsis txhob muaj hiav, kom ntsej muag nab xais na ces los qhib siab los siv na. Qhov zoo tshaj plaws thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog nws zoo pob os. Lub no mas zoo pob tshaj plaws li, hnub hmo kuv nyuam qhuav ua ib lub rau ntawm qhov no na yom, nej pom nws tseem muaj ib qho hos no na, twb qhuav thiab twb zoo kiag os. Hnub ib twb ua ib lub rau ntawm no yom, kuv koj tib kuv yeej tsis tshua ua pob, nyob nyob ces nws kuj tawm ib lub na, ces nws yeej zoo pob tshaj plaws li na. Ces kuv xav kom peb cov niam tsev txhua tus los yog tias cov ib yam li hais muaj pob na yom, cov muaj pob kom qhib siab los siv xum khim no na. Xav kom mus pab tau rau nej kom nej zoo tiag tiag na yom. Tsis yog hais tias yuav khos xas nas dab tsi kawg tua tab sis mas kuv yeej pom tau tias nws pab tau zoo tshaj na yom, xav kom nws pais pab rau nej txhua leej txhua tus tau na. Ces nws yog ntawm no ib xub khim uas nws pab tau zoo heev li na. Ces kuv yeej tha txhua txhua hnub ntej yuav pw yam li no yom. Yus tha li no ces yuav pom tau tias tag kis koj pw sawv los na, ces koj ntxuav lub xab npum no na. Koj ntxuav xab npum no ces nws yuav pab tau rau koj ntsej muag kom koj ntsej muag nuj nuj mos mos tuaj na yom. Nuj nuj mos mos thiab tsis muaj kab laus kab xoom, tsis muaj kab ntsws na, tsis muaj kab ntsws kab laus kab xoom thiab koj xuas koj ntsej muag mas nws mos mos heev os. Koj tha xum khim no tag ces tag kis koj sawv ntxov na yom, ces koj ntxuav lub xab npum no, lub xab npum no mas kuv yeej ntxuav sawv ntxov tsaus ntuj li os, ntxuav thaum twg xav ntxuav ces kuv yeej ntxuav yom. Nws ntxuav ntsej muag huv heev thiab nws ntxuav pab rau koj ntsej muag kom ntsej muag tsis txhob mas mas na yom. Yog koj ib tug neeg os nyiam mus paug plov av mus ub mus no caij tsheb cav los yog tias mus ua hauj lwm li ub li no na. Nyob zoo me hlub, me hlub Maiv Tsab yom, nyob zoo na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus yom. Ces yog ib tug neeg uas yus mus ua ub ua no ua liaj ua teb los xij ua tsis kav liam nws ntsib rau tshav ntuj thiab paug av thiab na yom. Zoo nkauj tshaj li os, ua tsaug ntau ntau me neeg zoo nkauj li. Tus qhuas los zoo nkauj thiab na. Ces yus mus paug paug pluas tshauv los mus nim no siv ib yam li hais tshav ntuj no yom, nws los nim no tim rau yus thiab yus tawm hws thiab no ces ua rau ntsej muag mas mas na, tshav ntuj kub kub na yom, rau ntsej muag mas mas tab sis mas kuv siv xab npum no ces ua rau kuv ntsej muag huv thiab ntsej muag tsis mas, yog ib qho kuv nyiam tshaj plaws, nws ntxuav tau ntsej muag huv na yom. Dab zoo nkauj heev li os, ua tsaug ntau ntau na. Ces yog leej twg muaj qhov teeb meem ib yam kuv mus pom ib co phooj ywg mas lawv tseem, lawv tsis siv dab tsi, lawv tsis paub tias lawv siv phiv los yog li cas na yom, ntsej muag ua pob kawg na. Ces xav kom nej na yom qhib siab na, qhib siab los siv, tsis tas siv ntau, siv ib lub xwb koj yeej paub tias nws haum los tsis haum na yom. Tsis tas yuav siv txog peb plaub tsib rau xya xuv mam li paub tias haum tsis haum na, tab sis koj siv kiag ib xuv xwb ces koj yeej paub tias nws pab tau rau koj li cas thiab nws pab tau zoo li cas na yom. Ces nws yog ib qho uas zoo tshaj uas kuv xav los meej pam rau peb cov niam tsev cov hluas nkauj hluas nraug txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub online no los yog tias lawv tsis nyob hauv online no los ib yam nkaus na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg ntsej muag muaj muaj pob, kuv ntseeg tau hais tias koj yeej tsis nyiam, yeej tsis muaj ib tug nyiam kom ntsej muag muaj pob na yom. Ces kom sib nrhiav tej yam los kho rau, yeej paub tias tej zaum koj yeej siv ntau ntau yam los lawm, nws ua rau koj ntsej muag nws phim los yog tias nws txhaum na yom, ces nws haj yam tawm ntau ntau na. Tab sis mas lub no mas nws yeej muaj ib qho pab tau zoo thiab na yom. Nws yeej tsis hais tau tias yuav thaum txhua leej txhua tus tab sis mas xav koj qhib siab los sim na yom, sim ib txwv. Yog tias koj sim haum los nws yuav pab tau koj ntsej muag kom zoo pob thiab ua rau koj muaj qhov maj cai tuaj na yom. Ho yog tias koj ho sim kiag es nws ho tsis haum no los koj tsuas yog yus xaiv xwb na yom, nws yooj yim xwb na, nws tsis nyuaj na yom, thiab tus nqi los twb tsis kim na. Tam sim no mas cov cream nyob rau hauv online los yog tias ntau ntau brand na yom, lawv yeej nce nqi tag mus txog ib txwv no ob peb xees li os. Tab sis mas xeb cream Oli no no ces twb tsis tau txog na, ib txwv no 120 xwb na. Yog koj ua lub xab npum nrog, lub xab npum mas yog 65 yom, tab sis yog koj ua lub xab npum nrog xeb cream ces nyuam qhuav yog 120 xwb na. Ho yog lwm brand ces nws yeej nce os, nyiaj npaj nce ces yeej nce siab tshaj li na. Tsis hais brand khob peeb los yog tias txhua txhua yam coj kav kev zoo nkauj no yom, yog tias nas khauj los xwb ces yeej kim tag li na. Vim tias lawv nas khauj nyob sab Thaib teb los ces nyiaj Thaib nce ces txhua yam yeej nce tag na yom. Ces peb thiaj li yuav tau nce nrog tab sis peb kuj tsis nce ntau, nce me me xwb na yom. Yav tag los mas ib txwv 100,000 tab sis peb nyuam qhuav nce ua 120 na. Nce ib lub no 10,000 ntxiv vim tias nyiaj Thaib nws twb nce thoob kheej na yom. Thaum ntawd 1,000 npaj no nws qhuav tau 200,000 tawm ha 300,000, tam sim no twb yog 500,000 na. Thiab ob hnub ib tseem nce ntau tshaj txog 600,000 lawm na yom. Ces nws yog ib qho uas ua rau xeb dab kis lub no nws yeej qeeb zog thiab nres zog tab sis mas kev zoo nkauj yus yeej tseg, yus yuav tseg tsis tau na yom. Yus yeej yuav nrhiav yam zoo los siv rau yus na. Ces qhov no yog ib qho uas zoo tshaj rau peb txhua leej txhua tus hais tias yog ib lub cream uas zoo tshaj na yom, uas yuav los pab tau peb cov niam tsev txhua tus los yog cov hluas nkauj txhua leej txhua tus kom muaj qhov maj cai ntxiv tuaj rau ntawm yus tus kheej na. Ces kuv yuav tham txhua txhua hnub ua ntej yuav mus pw thiab vim tias kuv los yeej tsis tau xav laus thiab tsis xav phem nkauj kiag li thiab na yom. Ces kuv yeej tham tas li txhua hmo li na. Tej hmo kuj sab dhau tsis nco qab tham tab sis mas thaum kuv nco tau kiag ces yeej tham tas li na. Tham kom phwj tias yus thiaj tsis muaj kab laus kab txoom ntsej muag dawb mos, txawm tias nws tsis mos mos dawb dawb heev los kom nws muaj qhov xaiv xaiv ib nyuag zoo nkauj peb tham mas xaj na yom. Ces qhov no yog ib qho kev zoo siab ntawm yus tus kheej lawm. Ces yog tias yus yuav tos lwm tus yuav rau yus siv los yog tias tos lwm tus ua rau yus zoo siab ces nws yeej yog ib qho nyuaj heev yom, tab sis mas yus ua rau yus tus kheej ces yus thub nthe yus xwb na. Yus hlub yus tus kheej, yus ua rau yus tus kheej ces yus nrhiav yus yam zoo zoo los rau yus xwb na, tsis muaj leej twg los cev rau yus muab rau yus na yom. Ces qhov no yog ib qho yus ua rau yus tus kheej xwb ces yog tias leej twg ho xav tias kom yus ntsej muag ho du dawb mos zoo nkauj es thaum koj tha khob peeb ua no los koj ntsej muag thiaj tsis txhua txho, tsis pom caw pliav, tsis pom ib yam li hais dub tej caj tej caj na yom, li cov hiav hiav na. Cov hiav thiab cov ua pob mas tha khob peeb zoo nkauj npaum cas los yeej tseem pom koj cov hiav thiab koj cov pob na yom. Ces thiab cov ua pob mas ib txhia twb tha tsis tshua haum khob peeb thiab os. Ces yog koj ntsej muag dawb mos zoo nkauj hauv ces koj twb tsis cam pes yuav tha khob peeb ntau ntau na. Ces nws yeej zoo nkauj npaj tham mas xaj na. Ces qhov no yog ib qho phwj qhov maj rais rau peb txhua leej txhua tus. Yog tias leej twg ho nyiam no los kuj qhib siab los peb siv ua ke yom. Kuv yeej siv txhua hnub txhua hmo li ces kuv los nyob laij me ntsis li no rau peb txhua leej txhua tus thiab neb nam xwb. Yog hais tias nej ho muaj cov phooj ywg los yog hais tias cov neeg txheeb ze cov yus paub no yom uas nws ntsej muag ua pob no los neb nam rau lawv kom peb los siv ua ke na, kom los zoo nkauj ua ke mus ua ke yom. Tsis muaj leej twg xav laus, tsis muaj leej twg xav kom phem nkauj li, txhua tus yeej xav kom zoo nkauj xwb na. Ces los ntsib nej no xwb na, pw zoo nej txhua leej txhua tus.